İsa atakları. Ağzıyla çözdü karanlığı, ırmaklarımdan aktı, şarabı andıran tadı vardı. Bunu su içmeye eğilen ceylanın boynunu emdiğimde anladım. Halbuki avım, bütün vahşiliğimle seviyorum onu. Her öpüştüğümüzde baştan vaftiz ediyorum hayatını. Tenini durmadan kemiriyor yıldızların kaşıntısı. Durmadan göğü izliyor aynanın karşısında. Arkasından sarılıyorum. Irmaklarımı göz ardı ederek kavruyorum hıncını sımsıkı. Bana bir şehvet, bana şehvetli bir dehşet gibi sokuluyor. Gökten gelmediysem de yükseğim yerden. Soluyor koynumda, ilk çağdan bu yana soyunuyor. Sanki Yahuda, İsevi bir öpücükle beni aldatıyor. Kıymetinde yaşıyorum onun. Hayvanlarım ve peygamberlerim ve bütün vahşiliğim onu kanımız kadar çok seviyoruz. Irmaklarımdan boşalıyor düşünceleri. Halbuki avım, günah taşıyor yüzümden. Bu cennetten gelen bir yağmadır. Yürüyoruz vahşiliğimizde. Islak tenimiz, yorulmuş öksürüklerle yürüyoruz. Çok uzaklaştık. Kendimize ve size. Zamanın dışında bilinmezlikten yadigardık. Birbirimizin elini hiç bırakmadık. Hiçliğe ve boşluğa darmadağınız. Dönmemek üzere buradayız. Isırılmış bir elmadan tanımlandık hayata. Adem'in diş izleri hala sırtımızda. Ve bir kum fırtınası soluduğumuz çölün kursağında ışığı gösteriyor. Ağzıyla çözüyor karanlığı yanımda. O ışıktan ve müjdeden uzak, o cennetten bir tedbir, onun şarabı andıran tadı var. Hala emilimini hissediyorum dudaklarımda. Önce kemikleri parçalanıyor, derisi yüzülüyor dilimin ucunda. Sonra kanı karışıyor salyama. Kırmızı işte o zaman anlam kazanıyor. Akıyor ırmaklarımı kurutarak. Acıyan yerlerime dokunuyor asası çıplak. Elleriyle rütbeliyor omzumu. Ve benim saçlarım uzun, ormanımın saçları dağınık, hayvanlarımın saçları kıvırcık. Göğsüne yıkıldığımda ağzıyla çözdü karanlığı. Tabiatıma sokuldu. İklimine bağışladım ateşten yapraklarımı. Ve benim saçlarım hüzün. Geri dönersen unutma İsa. Ben senin hiç bilmediğin yüzünü.